Itum sangse. Itu apaan kirap nanti petik. Itum sangse. KC pen itu apaan nang lang letik. Itum sangse. KC pen itu apaan nang lang letik. Itum sangse. Labangso adharna ke phaponan ko kati alama bang ke lakalo ke damtang ningkan sur aningkan khai pen khayang bong kacambo karbi pen di masa aron hud lang mili pen kisung dun lang mili pen kichi dun tumaphan biniani anstame KC pen kangnala kera pipe labangso lama jodi si bini tum labangso adharna phaponan ko ke damtang 2005 aningkan Oktober 8 arni karbi pen di masa bong ladak ronang dolo ronang ke do along lang mili kado kabe rongkre proxy arat sose rongkre proxy yang pompen rongkre nerkep atuma pana bangke hembrid mena kailo lapen hembrid meke kai chakali bang kre drop atuma pan apran arbut tekang lo jenai kholo tekang lo ari ake inang peme si nopak pen ache thok thap helia kulipen ap tekang lo lapason si tingnem ipin labang so kitu isu itu cetong nang lo lasi ini itu labang so tharna kepada por bangke la hello Assam state government pen laki thi kejang dum tumapan martyrs atumapan kerap nang kepale labang so tangka biniani an sitame lang milia sort kan kerap ini confident taxing ini labang so adharna pen ajo ran itu macam tangki itu parlo ponakong kedamtang 2018-19 kalau bangsa financial year lo kici atumapan ladak putik ke patangka nang kapaledo labang so putik ke kangkong pen lang mili arah atumapan ini atame kerap ipon belang udame lapuson si jarchi along kacu kodon atumapan make iponet lo laki news kong bethe taklang lo lapen rat atum same chini dun lo bonta lang mili asor ma phanke piniane same krapi pon pelang kipi pon pedar puthak ladak council along joint secretary Michael Timung alangli kaninjedo lang mili arat di masari deng pen di masa okchum plan atum long pen kichidun kejang don atum phana bangke martyrs pu hok ponun e polam se alangli kaninjedam do alangli hin pen labangso ke hok ponun e dalam the laki nili tu hin pen pinremji laki alangli jongjung pen aning ke chapalang no alangli methang ideology alangli methang monopoly talabangso aron pensi alangli lang milia sort ma phan laki martyrs ko hokon e polang ke alangli pen kaning je pondu lalo nili tu ki pudai me pangga lalo jong si lang mili arata tuma phan jong si adak martyrs ko a category hokon e polotang te kobi podlo charchima arat atuma phan laki martyrs ko ladak ke hokon pen compensation ki pon ke lahelun nili tu ma hin pen isi kartu pon tang tunga lama bangke lalo lasi alang litum ladak ke plak ke pling ave pin pen labang so akirap piponan ji pusi jasamet nilitum pini labang so adharna along nilitum kemang pon alam ke bangke lahendo nilitum labang so officially nilitum labang so file nilitum methang si che pursue dun lo labang so a file puthak lasi appointing satame labang so martyrs a definition lang miliarat tumaphan alangli than si labang so a rights kapabida jiaphan labangso a rights labangso a definition alangli bang aning hang tikpen kelar pon jiaphan si bor ilo lapen kado go be arat ma phan tame iduk de arat ma phan ke thek the arat do atma phan tame lapusan si pamang hulo alangli martyrs ko a definition ka juben la se alangli inut high educated munit alangli ACS pass thai alangli IAS pass thai tame iduk den arat ma phan laki chijang den mek arat ma phan ibida di phan kabor ipen alangli la martyrs ko amining bang kelar pon di phan kabor di bang ke sodak kan pinrem atlike iltum chini ponde khai pen khayang bong ron ke do hut kithi dum ma phan ke alangli hen pen alangli ideology pen opilon de laki ilko lalo Michael Timung labang so lam langli rat ma phan khak tek ko sante di tu ma hen pen choro party rono hut kithi dun bek tu ma phan si martyrs ko a category along hokon pe polotang te ko mala phan si hokon la heli alama bangke alo
labang solam pen jok sin litum sodak pen Michael temu pan litum pin rempon lo ateke lang mili along hello ron kedo cheng lang mili along bang keladak litum tarik nerkep si labang so ghotona chopolo lapen adun thu nisir kep api ansil charchim presek along bangke labang so ghotona plang lo lapen ka chopho vekta ladak lang mili along hello lapen lang mili along ke lapson se apran amui ke dam chot lapugoli lo Pipuani pen haladak kidul kathak ong dung atum reserve along le chot pustame hidi long le ke chapang cho tum ta dopik lo lapen hem humporti lapen kaprek biri bithung pendang lok long le phelang doan stame ke chapang cho tum dopik lo lahai long le phelangan stame piniar nin litum asapnat tan litum chelong le dat lo lahai humporti doan lahai hemrit hidap doan stame litum che otekang nang lap lo lapen bang hemrit menang kai lap lo lasi labang solam Michael Timung lapian aku non apia bangke Michael Timung cakalilo CM apan stame alang li labang so definition alang li kapre kami thang ideology men thansi CM apan stame aning kapake lapian aning kapasik sak dolo nilitum ke dam stame CM tame nilitum apan asapso ning kasik sak pate alang li asapso aning chepiti son nilitum apan asapso a respondo lasi lapusona bangke claim to that ngi parlo lapian CM sistem apan nilitum ke kether lapukali nilitum bangke kachunungri piniar nian stame nilitum ke langliarat kan ke jakong gedo tumapan KAC CM tumapan MP tumapan nilitum ke ther pon jakong abe stame nilitum ke ahok pet kisung oporsi nilitum apan nangra pek nangji lapian lang pon pek nangji pu alam pen si piniar nian stame nilitum bangke